Sür. Nilüfer. Ne oldu? Nereye gidiyoruz? Neden inmedik arabadan? Sakin ol. Şöyle bir dolanalım, ineceğiz. İki serseri kavgaya tutuşmuştu. Tadımız kaçmasın şimdi. İyi de bize ne onlardan? Böyle tekinsiz insanlara yaklaşmamak lazım. Senin emniyetini düşünmek zorundayım ben. Merak etme. Birazdan döneceğiz oraya. Şu ipek mendili ne yapsın? Neden alır? Ne bileyim ben oğlum. Geçen akşam da eve gelmişti. Konuşuyordunuz. Şimdi de senin işlediğin mendili almış. Ne ima ediyorsun sen evladım? Bunları zihninden geçirmen bile çok ayıp. Sen beni neyle itham ediyorsun oğlum? Bunu aradı kaç gün. Herkese sordu. Bir tek bana sormadı. Neden? Oğlum, Allah aşkına böyle suizanda bulunma. Bunlar çarşıda satılıp duruyor. Almışsa vardır bir sebebi. Belki birine verecektir. Belki de hediyedir. Oğlum sakın. Bak ustana gidip bir edepsizlik yapmayasın. Sana onca yardımı dokundu. Üzerinde hakkı var. Duydum ki hasta olduğumu öğrenince kahrolmuşsun. Merak etme, ben iyiyim. Senin üzülmene dayanamam. Yarın öğleden sonra bahçeye çıkacağım. Konuşamayız ama beni görebilirsin. Seni bekleyeceğim. Gülşah. Ödümü kopardın dadı. Kuzum burada ne yapıyorsun sen? Hani dedin ya mektup var diye. Merak ettim. Hazır Nilüfer de evde yokken. Sarayburnu'na bu sebepten gitmiş demek. Mektupta orası yazıyor. Ne halt ettiği belli değil bu kızın. Abime söyledi mi acaba mektubu? Kim bilir? Bizim oğlanlar sağ olsunlar. Kız nereye çekerse oraya gidiyorlar. Bakalım neden Sarayburnu'na gitmek istersin diye sordu mu? Allah'ım bir an evvel hatırlasa da gitse bu evden. Bütün huzurumu kaçırıyor. Ay, neyse sen bırak onunla uğraşmayı. Düğününe bak. Hem adı da kondu artık bak. Yakında gelin olacaksın. O gün bir gelse. Kız tövbe de ne demek bir gelse. Gelecek işte. Hadi daha açılacak sandıklar var, yıkanacaklar var. İş çok hadi. Ha, koy ha. Kapa güzelce. Ha, hadi. Gel kuzum. Gel tatlım gel. Hadi Nilüfer, kimseler kalmamış. Ben inerim. Bekleyeyim mi ağam? Bizim ne kadar duracağımız belli değil. Hadi sağlıcakla. Peki. Hayırlı günler. Hayırlı günler.
Dokunma. Bak elini kestin. Mühim değil. Bir şey yok burada, gördün işte. İyi misin? Bir şey mi oldu? Bir şey mi hatırladın? Kurtul şu kızdan. Sermet, o kızdan kurtul. Kaç kez ölür insanın sevdiği? Kaç kez ölür? Kaç kez dirilir kendisi? Ben seni bir kere öldürdüm, 1000 kere öldüm. Ama biliyorum, senden bana yar olmayacak. Hatırlayacaksın. Hatırlayacaksın. Nasıl yaşanır böyle? Nasıl yaşanır? Nasıl bir bahtsızlıktır kendini unutmak? Çok çaresizim. Geç kalmadan eve dönelim. Galiba burada hatırlayamayacaksın. Ağlama Anna. Madem buraya Borya'yı bulmak için geldim, onu bulacağım. Seni de unutacağım işte. Senin gibi değilim ben. Olmayacağım. Ölülerle yaşamayacağım. Gel oğlum. Gel. Gel otur gel. Haremden Şemsunur Kalfa sana göndermiş. Al. Bak bunları seçtik senin için. Birinden gömlek dikilecek. Güzel. Günün bu saatine kadar ne gezmesi bu böyle Valide Hanım? Gelirler birazdan evladım. İyi de bekar bir hanımla genç bir adamın sokaklarda dolaşması uygun mudur sizce? Neden bu kadar umursuyorsun ki? Sen bu kızla geceli gündüzlü kaç gün yol gelmedin mi? Ben yardım ettim. Abim de yardım ediyor. Bir şeyler hatırlasın diye uğraşıyor. Tabii gerçekten unuttuysa. Ne demek bu şimdi?
Hayırlı günler. Hayırlı günler beyim. Valide Hanım içerideler mi? İçeride buyurun. Geldiler. Hayırlı günler. Nerede kaldınız evladım? Merak ettik. Anca gelebildik. Bir şeye yaradı mı bari gittiğiniz? Hatırladın mı? Belliydi zaten. Ne yapıyorsun sen burada? Hadi Emin, hızlı ol azıcık. Çabuk ol bak, çıkacağız bak, acele et biraz. Hadi. Nurullah Usta. He. Emin Usta hiç evlenmemiş değil mi? Aa, Neden? ne bileyim ben oğlum. Sorulur mu böyle bir şey? Belki de bir sevdiği vardı. Ona kavuşamadı. Ondan hiç evlenmedi ha? Tövbe tövbe. İşini bitti, hadi. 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 Çakalı arıyorum ben. Ne yapacaksın onu? Şahsi bir mevzu. Burada değil. Abad Efendi gönderdi beni. Alacak verecek meselesi. Daha hiç ziyaretine de gitmedik. Gel. Derman yok diyorlar. Allah şifa versin. Bekle burada. Geç, içeride seni bekliyor. Söyle bakalım efendi. Sen niye arıyorsun beni? Birinin borcunu alacağım senden. Borç mu alacaksın? Allah Allah. Gel. Buyur otur bakalım şöyle. Sen kimin borcunu istiyorsun? İsmim Emin. Gülseren isimli hatunun borcu varmış sana. Onu istiyorum. Ha. Nedir toplam borcu? Söylesene hele. Fazla vaktim yok. Onun borcu çoktur. Sen karşılayabilecek misin? Sen söyle bakalım. 45 altın. Böyle mi taahhüt etti? Bu kârıyla birlikte olan meblağ. Kâr etmeden ticaret yapılmaz değil mi? Ah, burada fazlası var. Sen sahiden niyetlisin demek. Kağıdı ver.
Ya altınlar eksikse? Eksikse saraya gel. Üstünü orada tamamlarız. Saray mı? Tanrı yardımcın olsun. Sen çok iyi bir insansın. Allah büyük Anna. Elbet bize de bir çıkış yolu gösterecek. Emine hala gelmedi. Ben de meraktayım. İnşallah olmayacak bir şey yapmamıştır. Ne yapabilir ki? Çok uzun mevzu Anna. Belki bir gün anlatırım. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar oğlum. O sana bir şey demedin değil mi? Yok. Bıraktım mendili yerine. O görmedi. Zaten benim aldığımı da bilmiyor. Hadi sofrayı kuralım. Hiç değilse yarın Leyla'mı göreceğim. Mektubu bırakmış dönüyordum ki bir sokakta Emin'in annesine rast geldim. Yanında da bir kız vardı. Yanlarına bir adam geldi. Böyle kelli felli, Külhan Bey tipli biri. Eminlerin bu adama borcu varmış. Borcu mu varmış? Hem de öyle böyle değil. Çok borç. Adam evden çıkın dedi. Bağırdı, çağırdı. Kadını rüsva etti sokakta. Bir ev parası borçları mı varmış? Hı hı. Hay Allah. Leyla. İçtin mi kızım çorbanı? Hı hı. Zaman her şeyin ilacıdır derler ya. Aslında değildir Ahmet. Her şeyin ilacı sabır ve duadır. Aşk ne zormuş Hüsmen ağa. Hiçbir şeyi kaybetmek, aşığını kaybetmeye benzemiyormuş. Aşk yokluktur. Züleyha Yusuf aleyhisselamın yokluğunda bulmuştur aşkı. Keza Adem aleyhisselam ile Havva annemiz de öyle. Mecnun Leyla'nın yokluğuna meftun olmuştur. Kerem Aslı'nın, Ferhat Şirin'in. Yokluktandır efsane olmaları. Dilden dile anlatılmaları. Ben efsane ya da masal olmak istemedim. Ben sadece Dilruba ile mutlu olmak istedim. Ama kısmet değilmiş. Sevdiğin birini kaybetmenin acısı kelama dökülecek cinsten değildir. Bilirim. Çünkü ben de kaybettim can yoldaşımı. Ama gitti diye onu sevmekten vazgeçmedim. Aşkı içimde hep taze tuttum. Giderim hatunumun yanına, söyleşirim, dertleşirim, teselli bulurum. Benim teselli bulacağım bir mezar yok. Delirecek gibi oluyorum düşündükçe. Kim bilir nerelerde yatıyor bir başına, kimsesiz. Böyle düşünürsen aklını yitirirsin, Allah muhafaza. Allah'a sığın. Öyle yaşayamaz ki insan. Çok canım yanıyor. Hiç geçmeyecek mi bu Hüsmen ağa? Geçmeyecek. Sadece alışacaksın o acıyla yaşamaya. Yokluğuna tutunacaksın. Bir gün bakacaksın seni ayakta tutan yegane şey acınmış meğer. İmtihan evladım, imtihan. Başımıza gelen her şey bir imtihan vesilesi. Mühim olan Yaradan'dan gelene amenna deyip acıyı kalbinde taşıyabilmektir. İmtihan canından çok sevdiğin olunca
Çok zormuş acıyı taşımak usta. Çok zormuş. Hayırdır inşallah. Bunlar nereden çıktı? Sofraya koymayı unutmuşum. Sefer Efendi getirdiydi bugün. Çarşıda dağıtmışlar. Kimin helvasıymış? Bizim baharatları aldığımız İhsan Efendi'nin çırağının sözlüsüymüş. Allah rahmet eylesin. Amin. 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 Allah rahmet eylesin. Amin. Gençmiş o zaman kızcağız. Gençmiş ya. Hani saray hekimi vardıydı ya, öldü diye duyduyduk geçenlerde. Onun da kızıymış. Anacığının acısına dayanamamış zar. O sözlüsü olan genç çok üzülmüştür değil mi? Sen tanıyorsundur abi. Tanımıyorum. Yani öyle çarşıda görmüşlüğüm var. O gün ben de duydum. Çok üzüldüm. Yazık. Allah rahmet eylesin. Amin. Hasta mıydı acaba? Birer Fatiha okuyalım bari. Amin. Amin. Mekanı cennet olsun. Sen anneni babanı abini unutmuş olabilirsin. Hayatına hiçbir şey olmamış gibi devam edebilirsin ama ben senin gibi değilim. Ben de Dilruba'yı unutmayacağım. Anladın mı? Ama ben seni unutacağım. Sevmiyorum artık seni. Abimi bulup gideceğim buralardan. Gülşah ne yapıyorsun burada? Ne oldu? Neden ağlıyorsun? Sen olmadan yaşayamazdım ben. Bu ne demek şimdi Gülşah? Sana bir şey olsa ya da beni bırakıp gitsen yaşayamazdım. Peki sen? O kız gibi ölsem, hekimin kızı gibi, bensiz yaşayabilir misin? Allah korusun, bunlar nasıl konuşmalar? Senin asabın bozulmuş Gülşah. Git odana dinlen. Cevabın yok. Çünkü yaşayabilirsin. Gülşah. Her şeyi biliyorum ben. Ama razıyım. Yanımda ol, beni bırakma yeter. Ben seni bırakmayacağım. Nereden aklına geliyor böyle şeyler? Hem burada olmam münasip değil. Odana dön. Dilruba.
Dilruba. Dilruba ben geldim. Ben geldim. Ahmet. Dilruba. Ahmet. Dilruba. Korkma. Ahmet. Ben geldim. Ahmet. Dilruba. Korkma tamam. Ahmet. Tamam oğlum tamam. Bir şey yok bir şey yok. Rüya görüyordum. Ustam. Ustam. Ustam Dilruba beni çağırıyor. Beni çağırıyor ustam. Üşüyormuş. Dilruba üşüyormuş. Ustam üşüyormuş. Dilruba üşüyormuş. Tamam oğlum. Mezarını bulup onu buraya getirmem lazım. Üşüyormuş ustam. Üşüyormuş. Üşüyormuş. Çıkıyor musun? Evet. Ocağa uğrayacağım. Kardeşim için haber bırakacağım. Hadi Allah işini rast getirsin evladım. Sağ ol validem. Sağ ol. Hayırlı sabahlar. Hayırlı sabahlar. Size de. Hayırlı sabahlar. Geç kızım. Bunlar ne? Eşyaları toparlıyorum. Ama ne yapacaksın? Nereye gideceksin? Bir ahbabım var. Kaç senelik komşum. Kiralık bir yer bulana kadar oraya gideriz. Emine söyleyeceksin o zaman değil mi? Başka çare mi var? Elbet öğrenecek ama bugün değil. Ben çıkıyorum o zaman. Ha, çarşıya gideceksen şunları da Ragıp Efendi'ye bırakıver. Ben çarşıya gitmiyorum. Ahmet'e git. Of ya bana Ahmet falan deme. O beni alakadar etmiyor artık. Ben hem abimi bulmaya gideceğim. Nereye soracaksın abini? Yer bildiğin mi var senin Anna? Yeniçeri Ocağı diye bir yer varmış. Gelenleri hep oraya kaydettiriyorlarmış. Orayı bulacağım. Allah yardımcın olsun kızım. Ne diyeyim? Çok sağ ol. Kolay gelsin. Sağ ol usta. Usta, bu sarı yaprakları temizleyin. Baş üstüne, baş üstüne. Soğanların yumuşamışlarını ayıklayın, bir tane bile görmeyeceğim. Tamam usta. Kolay Sağ ol. gelsin. Sağ ol ustam. Kolay gelsin. Sağ ol usta. Biraz daha ufak doğra evladım. Bak, bundan büyük olmayacak. Yağlarını da sıyıracaksın doğrarken. Ustam, Söyle. geçen gün bir misafirin gelmişti Bursa'dan. Evet. Nurullah ustam söyledi. Sen de Bursalıymışsın. Biz de Bursalıyız. Yani annem Bursalı. Bir şey yok ya ustam. Buyur ustam. Buna sar yaranı. Nereden buldun bunu sen evladım? Dün yeri süpürürken senin masanın altında buldum usta. Senin galiba. Evet, benim. Kayboldu sanmıştım. Sağ ol. Ustam, eksiklerin listesi. Emin evladım, al bu listeyi. Doğruca çarşıya git. Hepsini tamamlasınlar. Baş üstüne ustam. Hemen giderim.
Oğlum, Hı. sen neden hala evdesin? Vaktiyle işinin başına gitsene. Bugün biraz evde vakit geçirmek istedim validem. Nasıl olsa Hülasa açıyor dükkanı. Olsun. Sen yine de git kendi işinin başında dur. Son günlerde geç gidiyor, erken geliyorsun abi. Mühim bir sebebi yoktur inşallah. Yoksa işlerin mi kötü gidiyor oğlum? Yok canım. Allah'a şükür işleri iyi. Beyim geçen gün seni soran adam geldi yine. Kim? Şu çarşıdaki baharatçıda çalışan. Üf, ne istiyor yine bu? Anlamadım ki. Merak ettim ben, bakacağım. Yine neden geldin Ahmet kardeş? Hayırdır? Benim o adamı bulmam lazım. Kimi diyorsun sen? Dilruba'dan haber getiren adamı diyorum. Ha. Çok yazık. Kim bilir ne kadar ızdırap çekiyor. İyi de nereden bulacağız onu? Dedim ya sana. Adam kervancı dedim. Allah yardımcısı olsun. Yola çıkacaklardı sana geldiği gün. Kim bilir hangi şehirdedir şimdi. Hem ne yapacaksın artık o adamı? Benim Dilruba'nın mezarını bulmam lazım. Onu buraya getireceğim. Nasıl bulacaksın be adam? Koca Rumeli'ni mi arayacaksın? Kapat artık şu defteri. Bak, acına hürmetim var ama burası benim mahremim. İkide bir kapıya dayanınca evdekiler tedirgin oluyor. Kusura bakma. Dükkana uğradım. Hülasa gelmediğini söyleyince bir daha gelmem. Benimle meselelerini çarşıda hallet. Böyle yaşanmaz Ahmet. Aklını yitirirsin. Adamı bulsan ne olacak? Bildiğini anlattı zaten. Dilruba'yı defneden adamları nereden bulacaksın? Olmayacak duaya amin deme. Toparlanmaya bak. Keşke elimden bir şey gelseydi de sana yardım etseydim. Ama nafile. O adamı da bulamayız, Dilruba'yı da. Var git Ahmet. Kendini daha fazla kahretme. Kızlar gelin hadi. Ne istiyor ki abimden? İkidir geliyor. Ya hiç utanmanız yok mu sizin? Ne diye toplandınız hepiniz balkona? Bu ölen kızın sözlüsü mü? Evet. El alemin adımından size ne? Canım bir şey yok ki bunda. Merak ettik baktık. İyi. Bir daha bakmayın. Çaresizim Allah'ım. Hangi kapıya gideyim? Kime sorayım? Ben ki bir aciz. Ben ki sana, şefkatine muhtaç. Bir teselli ver Allah'ım. İçimdeki yangını bir an olsun durduracak bir teselli ver. Leyla'yı görmem lazım.
Hanımım, bir yere mi gidiyorsunuz? Bahçeye çıkacağım Mehpare. Emin gelecek. Ne? Ama gündüz vakti. Ya valideniz görürse? Görmez. Sadece iyi olduğumu görsün diye çıkıyorum. Merak etme sen. Ben de çıkayım sizinle. Ne olur ne olmaz. İyi olur. Sen de etrafı kolaçan edersin. Hadi. Tamam. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Buyurun. Adım Ahmet. Ben... Buyurun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah sizden de razı olsun. Hoş geldin evladım. Hoş bulduk. Ben buraya neden geldiğimi bilmiyorum efendim. İçindeki sesleri susturmak için. Burası çaresizlik kapısı değil, huzur kapısıdır evladım. Sen bir teselli aradın, bir kapı açmak istedin. Sevdiğimi kaybettim. Çektiğim ıstıraba dayanamıyorum efendim. Aşkın ıstırabı yüreği ehlileştirir. Benliğe lezzet katar. Sen bir cisme meftun olmuşsun. Oysaki aşk cismin ötesinde bir mana. Aşk ruhta. Aşka cisim gerekmez. Duyduğun aşkı ruhunda her zerrende hissettiği müddetçe kaybettiğin kişi yanındadır. Onu bir daha görmeyeceğimi düşündükçe kahroluyorum. Elimde değil. Sevdiğin öldü. Sen diri diri açtığın bir mezara koydun kendini. Sen yaşıyorsun. Nefes alıp verdikçe imtihanını boyun eğmiş bir tevekkülle sahipleneceksin. O mezardan çıkacaksın. Git şimdi. Gerçek bir mezar kaz. O mezara göm isyanını, ahını. Rabbine sığın. Allah sana sabır ihsan eylesin. Unutma, kaybettiğin her ne varsa bir gün mutlaka başka bir surette sana döner. Hanımım. Akif Bey geliyor. Hemen içeri giriyoruz Mehpare, hadi. Ayıp olmaz mı? Maşallah iyi gördüm sizi. Bugün daha iyiyim. Oturabilir miyim? Ben hanımıma haber vereyim hemen. Lütfen rahatsız etmeyin. Birkaç dakika Leyla Hanım'ı görüp gideceğim. Olsun. Ben haber vereyim yine de. Buyurun.
Ne okuyorsunuz? Leyla ile Mecnun mesnevisi. En sevdiğimdir. Öyle mi? Kaldığınız yerden birkaç satır lütfederseniz bahtiyar olurum. Tabii. Leyla ki yüreği pare pare. Ayrılığın hicranı ile dizinin dermanı, gözünün ferik açmış bir aşık idi. Mecnun'undan ayrı düştü düşeli, ekmeğin tadı, çorbanın tuzu, gülün kokusu yitip gitmiş idi. Cihan boşalmıştı da bir Leyla kalmıştı sanki içinde. Bir özlemek biliyordu, bir yanmak, bir dert çekmek biliyordu. Ötesini bilmiyor. Mecnun'dan başkasını görmüyor. Onun adından başka kelam dökülmüyordu dudaklarından. Söz vermişti. Sözünde duruyordu. Mecnun'dan başkasına yar, başka bir gönüle sultan olmayacaktı. Bu mesneviyi ezbere bilirim. Böyle bir bab hatırlamıyorum. Böyle bir bab yok zaten. Ben olsam böyle yazardım. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Adı Anna. Beni bulmak için İstanbul'a gelmiş. Olur da gelir sorarsa konağa bir haber salın, ben hemen gelirim. Tamam, merak etme sen Ferhat kardeş. Ha, bu arada Ferhat diye bilmez o beni. Borya diyebilir. Gözünü seveyim, bir yere yaz da unutmayasın. Hadi yaz. Borya. Hadi için rahat olsun. Yazdım. Allah razı olsun. Diğer ocaklara da haber saldın mı? Bugün gideceğim birkaçına daha. Cebeci ocağıyla Acemi ocağına istersen ben haber gönderirim. Eksik olmayasın. Çok iyi olur. Nereye oğlum? Oğlum ne oldu? Korkutmasana insanı. Ustam iyiyim. Sen merak etme. Daha da iyi olacağım inşallah. Bir işim var. Şunları da işleye bitiremedim be hemşire. Bunlardan bir sürü var. Hala ne diye uğraşırsın anlamam ki. Çeyiz mühim. Herkes çeyizime bakacak. Bunu da bitirdim mi bir şey kalmıyor zaten. Konuştunuz mu düğün tarihini valideyle? Tam karar vermedik ama birkaç ay içinde olsun diyoruz. İyi. Fazla oyalanmayın. Bir tarih verin, adı konsun. Çünkü Ferhat Efendi'nin bu işe ad koyacağı falan yok bu gidişte. Abi. He. O kız. Yani Nilüfer geldi geleli Ferhat değişti. Sen de fark ediyor musun? Sana öyle gelmiştir. Annem de böyle yapıyor. Hiçbiriniz söylediklerime ehemmiyet vermiyorsunuz. Ama yarın öbür gün o kızın foyası ortaya çıkınca hepiniz mahcup olacaksınız. Ne foyası? Ne diyorsun sen? O kız yalan söylüyor. Yalancı o. Gülşah, ne oluyor? Ne demek bu? Ben onun her şeyi unuttuğuna inanmıyorum. Hatta unutmadığına eminim. Nereden biliyorsun? Biliyorum işte. Bir sevdiği varmış.
Ne diyorsun sen? Bunu sana o mu söyledi? Ne oluyorsun abi, ne bu telaş? Kızım konuşsana. Nereden öğrendin bir sevdiği olduğunu? Mektubunu okudum. Ne? Mektup mu varmış? Evet, odasında saklıyor. Her şey ayan beyan belli işte mektupta. Bize söylemiyor hanım, saklıyor ne hikmetse. Oğlan bir sürü iltifatlar etmiş, beni bekle demiş. Kimmiş bu oğlan? Adı? Adı sanı yok. Nilüfer'in de adı yok. Sadece Sarayburnu'ndan bahsetmiş. Bir yere gidecekmiş, beni bekle falan yazmış. Yüreğimi indirecektin hemşire. Ben de sandım ki... Ne oldu? Korktun mu? Başkasını seviyor diye mi üzüldün? Başkasını sevdiği falan yok. Bir şey hatırlamıyor zaten. Ne biliyorsun hatırlamadığını? Biliyorum işte. Eminim. Boş vesveseler bunlar. Kapılma bunlara. Ama... Bir şey hatırladığı yok zavallının. Elinde bir tek o mektup kalmış. Dün de o yüzden gitmek istemiş demek Sarayburnu'na. Efsunlu gibi sanki. Hepiniz büyüledi o kız. Hiçbir şeyi göremiyorsunuz. Göremeyen sensin. Kıskançlıktan gözün kararmış hemşire. Kendine gel. Düğününe, hazırlığına bak. Mektuptan da kimseye bahsetme. Yersiz vesveselerin seni gülünç duruma düşürür. Böyle yaptıkça haksız duruma düşersin. Ferhat'ı da elinden kaçırırsın. Benden söylemesi. Kimsin sen? Yüzün kadar güzel olsaydı talihin, adını unutmak bedbahtlığına uğramazsın muhakkak. Bütün ümidimizi, istikbalimizi, hayallerimizi bu elbisenin eteğine asmıştık Dilruba. İşte koca bir hayat. Kurulan onca hayal, onca aşk, umut. Hepsi seninle birlikte yok olup gitti. Bunu işlerken aklına gelmiş miydi kefenin olacağı? Hiç düşünmüş müydün bu ayrılığı? Yaranın yardan geldiğini bilmezdim. Saçlarına, ellerine dokunmak varken sen diye bir avuç toprağa kucaklıyorum şimdi. O güzel gözlerinde bırakıyorum saadeti, aşkı, huzuru. Senden yadigar yokluğunu alıyorum yanıma. Bir de deniz kokunu. Ömrüm boyunca yaranı kalbimde bir mühür gibi taşıyacağım. Ve yalnız seni seveceğim. Yalnız seni.
Bu daha önce de olmuştu. Dilruba.